ma·gip bongchako anga tangka me·na mijani. A·ba danganina on·kuja. Mi ku·sibo, chi ku·sibo. Angade attam banaba donga, choteng ma·koba donga, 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 dongjangde. Ta·rakama ta·rakbajama angaba, choteng ma·gipa noko donga, dongama. Ade jikgripa nokha bimba mijani jarim bilongjok, anti changgni batprongjok. Dongama dongjama ini angna. Dongama dongjongama nokon, yang ina. Bol gapnaba. Ma·gipa noko dongja dia, bacha niamia. O, choteng ma·gipa. Noko dongja dia, choteng ma·gipaba. Tangka me·na iba mo ade, bacha noram biamia. Iba gonchaba, aya, ambolba gatna man·jok ya, nama. Saiba mo, yang mina. Saiba mo. Ama kata kena biong. Saiba mo cha. Angaha. Maina maiba ma. Ya, dongba, su suja mana? Su suja. De, de, no. Ma·sina. Maina hai iba gaka muya. Angade nanga nani diba, nangona de. Maina nango mo. Ya, mija. A·ba dangania. A·ba dangani me dakai. Tangka me·na ibaro mija a·ba dangani. Ma tangka on·e dongha a·ba dangani ba. Na najira sika jokona a·ba inaha. Amne iba. Ani nangkudi tangka dongjain tangka kana ani tangka aru tangka. Na najira sika ba a·ba inaha. Najira na tangka de. Angade nangkudi. Tangka ajirania bueda tanang, tanga agan neta, acha, tima. Mijade, ajirani bua daode. Ajira ong·jani tangka ong·ai bua. Na dide. Bua aku ade, mande. Ajirani nanga agan chitari, anga, tete tangpai kania. Nina ajira ong·a, tangka pun chuk. Na tangka dongja bua rokne, an·tangna ajira, ajirani agana, na ma gual hajok ange a·ba dangna iba agan apa. Angade nangkudi ariri, gate-na pajeha, bueta danang na, tangka. Het mande kuska kudin dike buna nangjare. A·ba dila naha, kam pai chakong danang. Mana jaba, tangka dongja de, one tapa mai kunak ke. An·tang, tangkana ka·paboni bua, salgni ibaboni bua, anga iba pila bujaiha, sakoba. Sal dingma dingma dangdi bijok, bikba salgimik. Nangko anga pes kawan ha. Iba kana agan tapa. Itu pes kana ba dangpare de. Ma salha mangmang ba, a·ba dangna kana gungja angna de. Dadi dangna gungja sanwa dinggu, hamwa rakgu. Jawa chan dangpai uno ore. Nadi mainan dakde angcha dangpai ja a·ba aksan ha, atang danga ba, na dangpai ne ko dongja. Na bangja ba unchisan ba. Bangja ba, ba, salhade nanga, a·ba bangja ba. Dakudi jakchotige nambnu. E jakchotja mai ja de. Maine ko a. Tangkana ka·pa ong·ba a·ba. Jakchotjona tangka on·na nangge nangna de. Adi tangka kudinje, bani ku tangka, anga tangka nokija. Tangka donggijahan a·ba ajira. Sikna ani buama tangka on·ate rapun. Mandeni ra handa dakpila hangko a, anga. Nangko ar pes ka ia tangka dangpagen ni tangka. Naba ma·sina namare mai ni mangmangko a, on·na rong ong·ja rong ni. Salsani ba baita sal dingi dingi dangjok misalgri chisalgri. Adi on·chong mocha danang, ji dake bandenbo. Bani tangka on·na nangno amde, ama mocha, sal dingi dingi dangjok. Bani tangka kongginok, angaba, nangko a, jawa ong·jani ha, ripeng, ripeng, tanga rongani ha. Tanga dangpai, angaba mijani ba, dangni rupaibo ni ba, agan janokona, ajira dangpana, ni ha, kata ba. Ia buha bumuk amu danang, angaba, na ma·sichak, ia na ma·sichak de he ya. Na nangja dang digidi man. Misal uni chetnaba na, misalkoba okrija ni agana ba ina hade uni chetna danang. Okrija nuba, mande skana de uni tani. Chiringgenma nuba, chiba ringna sikja, miba chana sikja, dena kangadi na ha, chiba mibo uni chajam, nangna. Chiri changsa ringang an chiruk ne. Ini kuti maiku jacha puju. Apa? Mira kudoni chajam ija, sal digi digi nangjo bangkija. Tang na, angko mana dini, ako chako dade aja numangba. Salo aja salo ba nang gongja ko dade. Gongarong gongjarong ade onja dang. Naba saku man·gen re angkon man·o amang gimik daknaba. Na hanma mandi e, bes ang han nakta gipin ang gongja dang agan aigen chede ajire ang nangja itin tak han aigen. Berang ko agan. Agan uba kenja adi. Biko anga tangpakana aganeta bia uim tangka mongoni ma ade. Ade, ade, man·jakon ade. Ade gong·te. Man·arong man·jarong jawarang bang·biarong baisik. Ma ia a·batang. Aja sano ebe gong·jak. Nangko sal tong·sao ni anga a·ba boate daba. Sal tong·sao ja meja noksa soko soko sali bijok. Uari suari banoba ramao. Bano ronggen, bano rong nokna. Banoba tiga chuak sanggen, banoba tiga sanggen, tiga chuak chajang, ade tiga. Anga nangko sal tong·saoni 2 bajini wateta. Misalba ra·baja. 2 baji wate duba. Sala rama chejaman an jama. Ka·sa chake muna nangko sal tong·saoni watejok. Aba mandin alak tikeka, alak kena de. Ajirani buan. Tanggagri. Ong·ihani nangtadi gitchiba, gitchiba tangga nang·a. Nangketba gitchitangba ra·bajaba anga. Gitchi ra·bajan han dakdina ajiram jok kunangna. Ja. Ini bisa ada nak mama di kita ada tang. Nama ajiru tami ba dongjak nok sai ke nokha. Bani ku nokam nangkoba tangka chongka kana aganitam. Ajira kan. Dakdi. Bano aganari angare nangpa ajirani. Ya nokuna agane tak nangko nai ba banga. Nai bang tunan. Ajira knalo dangpai bune ne. Ina mama rangkirangde dakni tangkar chang. Kau nanga di ama amja sal dingi dingi dangjo. Misalgi chisalgri. Ripeng skaba matchia kam salang mang dakion panan dakli. Enaming maning aming kau nangan. Kau nanggen di. Kau nang dakdua. Kau nanggen. Na iba kau nanggen apa nangko baspa nugudi. Ajira kapa takin. Ina nanga jakchot nua nangni abakon ni nanga ba. Ani tangka jakchot tu ni ba jakchot. Kau na do nai ba di. Aba ba tangna mana ajuk mijau ni nanga. Dikimni a tangkai no ni nongba. Tau anga ba bani tangka kunom dongja wai nangko ajirani pungjan. Abo kima nangko mai kipa andeni nang sa nangko dangpa tira jok. Nang tang aba bangni iha angko aji ski skina. Yonga. Chugija, chugidi tangpa kana tam. Abunu chi nang mana ke nang. Chiba nang jeb jeb tau tu bani chi nang gede. Tau ni abo uba chi nang jejok, mi nang jejok. Chikuba chamanja rongkoba. Tama chika tami tong jejok ade. Baskuba aba jakchotin ba. Jakchota meja ade. Kau nang ba jakchota meja. Man dakle kau nang a. Kau nang gini nang kuda de kau nang ba nang hong kade. Kade nang ni be iba jajok. Mai ka dakle kau nang. Nang ka donggi jaha, jida sika taka hon. Chabung man·gija haji keno nangming berpe tam dujak ta dangku manja manja kone nane. Ara chapa chapa de. Man dakle kau na bakan a. Kau nanggen nang tak. Kau na ma didi. Ma mung keng kliaku shooting ta. Keng kam dokna skam nang kong maina chil tanggar chabo namang. Jabo mati skaba disibiona tokbiona na kinha. Una jok nang ta. Igeno nang kong a. Ia kau nang ta tari ha. Baro kudang apuk mamung tunggang kaka dakta. Ya mati. Bika sal dakta riha donga rokon mante dang ia. Maya chabona muma adi, ripeng arpe skaina muma a tangka juani ha adi. Kata mang, maina ba ambuk man maina mangina. Ambuk jaun mai gang takang kulia ba anga mang mang. Ya. Ya ba bang bang jes. Maya salsam sani so. Aba ba sal honi wate dare misal aba janan. Ina man dakli ya chakla ha ma dakko ina ba. Tawa aji ar chap re. Chibar aba mai ba. Aha. Nami ba aba ba dangde daun pikung do. Bes khana ha aba mai ba. Tish mi ko ma. Ama dara bok. Ama dara bok. Aku matu ko. Ama yang ko. Ama mija sanam takang sani aba tangka de de. Adhar badi baba je takang biya do. Ya ba gisik sanam takang. Au tak de panang. Ada kena bau o net ba de tawa. Ina chak mo ko ete hamba. Ha? Mana bo net ya. Knal bispalang ha tangkakba. Amna yam dan atom rai chanan ha. Chukti makpa yam dipjaya. Anang hati. Mai bokon. Buai, chukti makpa mung jikik tam bajok ma, tangkon jana. Tangka bon jamai bon ja da, ajira ka janan din hang na kan taka chukti makpa. Suklokki doklokki donbajok ong·a, sala. Dokendi amram ha raka kako tangkokcho. Amram ha kana tangpai nikja ha ijongona. Nokko donga rikba, angni ra·ba koni charikba. Donja uba, iba ija diakba, kam dang, onjaba chukti ma ba, bai na kau nangjo. On·ja, anga na·kam ra·e cha·a gita niha, amba amungba. Amo maiba on·ja. Mikgilin dongjaha, mikgilin cha·genba chokdeng ma·giparangko golpo ka·e dongde, adi ka·o nangahade, chokdeng ma·gipa golpo ka·eba dongja. Na·kam, maiba.